TMC along phan troknar kep ladak amunit atuma phansi chokomarang hoi pinangji pusi kese ke handun Karbi Anglong Kangkir ang bong Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma bangsi Equacentric Park Kangpu Ghonta kri ini Karbi Anglong lapen di mahasaw Kangkir ing samjin pen kichun MD IHI pen atal amrit abhijan klembang atum pen langkang lumara daphan kirap kapajirdang Kardom adaba birta long pen nelisami marvelous strong parpi nonarju ikta birta ang ton pen jekhong ni phaing koi rapho minister Dr. Himanta Biswa Sarma dipharong supi ke wang hut kese inglong pharo tum ason ke manga phutha jongdun si minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan pinpur alo pajirdun Pinpur alo along Difu Medical College along phan troknar kep ke ladaka munit atum phansi chokomarang hoi pek ponangji Hills Medical College amen larthusi Samson Singh ingti amen si irnangji Special date asatlang ke enalong ladaka matsi ang ton pen asai Karbi Anglong Autonomous Council aphan pari denglong nangji lapen grade 3 grade 4 achokomar ang hoi pen danglok achiklo bainong kipi along Karbi Anglong Autonomous Council atum amit hang kachib harjak long nangji aja kong abangki Papleng pinangji pu hai hui apu thak pinpur alo long jongdun isi Hills Medical College isi nangka pudolo asi haso nang alang litum nanga chinghon mane nanga matha jongsi 100% pa fulfill ji bulung te alang ji ditu dak nanga cha itu dak local atum han jitu 80% youth atum han bangke dak reservation dupu phala bang non bang fulfill ponampo যদি fulfill on pedal ubudang te dak ke do employment problem mangke sob feder pola bang alang tum jitu nanga matha tame nanga chinghon tame wene alam si si manro nang naku pas alam si tum bang ki demand dum dolo so 80% reservation na putha lapen ke la solong jitu Assam Hills Medical College kusinoni tum amen doko asila solong puthot amen la kusi something ti Difu Medical College pa sini irnai pusini tu kiniman dolo lapen ke la so ni kichingwa long kapre appoint samme dak include lo lapen non jitu Karbi Anglong jitu non kisuli ji ke bori bom jitu online salary hasu putha samme itu kidimana bang dolo online salary dos samme adak full authorized Karbi Anglong Autonomous Council ke do un jitu system long mangsi donai pusini tum demand dundo Difu pen Sarjip Kathar Karbi Anglong live jekhong ni phaing koi rapor ni ghonta krehini Karbi Anglong Kangkir dokok apita kaching thuramo paprang donang ji puajok Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ason kaching thuramo dengtikang Lason se alang lipini Difu arong supi kelepen Karbi Anglong BJP ki thir thip asai hem ki kim kirang ji aphan longe somtikang Laso phi non het jong ki kim kirang abolon kipi langok asu kapangreng adim Equacentric lapen osomaratum ki jui kelang adim ingpu Laso phi trok sikep ang deng van mahotsav katalon along pacheton dunsi mesena tomon lapen abolon kapadoji aphan Hills Medical College Difu along rongsuri hinia thengpi aklim epon Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen jalinsi ongdung school of somaratum ta thengpi aklim ki chetodun thengpi aklim ede dapi Maikang Niyahut, Minister Dr. Sharma Kaningje Assomor gute kekhon medical collegeote jiman paru ami gos ruar babe chesta kori ahisu আজি আমাৰ বাবে এটা সৌভাগ্য যে এই Difu Medical College যিখন কলেজ অহা 4 বা 5 মাহৰ ভিতৰত কাৰ্যক্ষম হৈ উঠিব কাম কৰিব লাগে আৰু সেই ক্ষেত্ৰত আমি আলাপ আলোচনা চলাই আছো আৰু আমি চেষ্টা কৰিম যাতে এখন সুন্দৰ বাগিচা এই Difu Medical College খনৰ চাৰিওফালে বনৌষধিকে আদি কৰি বিভিন্ন গছ গছনিৰে আমি নিৰ্মাণ কৰি উলিয়াব পাৰিম আজি আমি Difuত অহাৰ আন এটা উদ্দেশ্য হ'ল যে Difu Medical Collegeৰ কাম কাজৰ পৰ্যবেক্ষণ কৰা ইতিমধ্যে আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে যে অহা নৱেম্বৰ ডিসেম্বৰ মাহত Medical Council of Indiaৰ ইনস্পেকশন Difu Medical Collegeত হ'ব আৰু যদি আমি ইনস্পেকশনত সফল হ'ব পাৰো তেতিয়া হলে অহা বছৰ এই সময়ত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে আমাৰ মেডিকেল কলেজত ক্লাছ আৰম্ভ কৰিব পাৰিব মেডিকেল কাউন্সিল অফ আৰু সেই কাৰণে আমি সেই উদ্দেশ্যে অহা 30 নৱেম্বৰৰ আগতে আমি এই মেডিকেল কলেজৰ হস্পিটাল সেকশনটোৰ কাম আমি আৰম্ভ কৰিব খুজিছো
Laso Medical College arlo along amat Cancer Hospital ihum ki kimji aphan chingwai bomlo আমি ইয়াতে আসাম ক্যান্সার কেয়ার ফাউন্ডেশন অসম সরকার আৰু টাটা ট্ৰাষ্টৰ যেটো যৌথ প্ৰচেষ্টা তাৰ উদ্যোগত ডিফুট আমি এখন ক্যান্সার হস্পিটাল বনাম প্ৰাৰম্ভিক কাম-কাজ চলি আছে ল্যান্ড এলটমেন্ট আমাৰ হৈছে আমি টাৰ্গেট ৰাখিছো যে নৱেম্বৰ মানৰ পৰা অক্টোবৰ নৱেম্বৰ মানৰ পৰা নিৰ্মাণৰ কাম আমি আৰম্ভ কৰি তেনেকুৱাত আমি টাৰ্গেট ফ'ৰ্থ গ্ৰেড যিবিলাক এমপ্লয়ী তেওঁলোকৰ এপইণ্টমেণ্ট ডিফুট থাৰ্ড গ্ৰেড আৰু ফ'ৰ্থ গ্ৰেডৰ নিযুক্তিৰ প্ৰথমটো ৰিটেন টেষ্ট হ'ব তাততো সকলোৱে যোগদান কৰিব ৰিটেনৰ পিছত যেতিয়া অৰেল হ'ব অৰেল হওঁতে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ থলুৱা ভাষা কাৰ্বি ভাষা জনা ছাত্ৰ ছাত্ৰীক বা যুৱক যুৱতীক আমি গুৰুত্ব দিম 100%টো নোৱাৰো কাৰণ মেৰিটত থাকে কিন্তু Halapu CEM Tuliram Rongham Kaningjia Tengke Laso Medical College Kapang Puji aphan Prime Minister Narendra Modi aphansi Kachophaji aphansi sik bomlo lapen Karbi Anglong ahem prek pendanglo asona kisungalam PM aphan chuningri dunji pusi CEM ningje Pini kaching thura sai ke dengahut HAD Minister Sumronghang Deputy Speaker Ritesh Inghi pendanglo EM MAC atum chetongdun Dipupen camera person Sarjip Katharpen Digonto Teron Karbi Anglong live Non malom so phan bir taing ton pon iksenang लीडर कौन होता है जो लाखों लोगों की तकदीर बदलता है इंडिया का नंबर 1 बोलेरो पिकअप दे रहा है ऐसी गारंटी जो सिर्फ एक लीडर ही दे सकता है वो भी एक नहीं 2 बड़ी गारंटी पहली 4 साल बाद कम से कम 4 लाख रुपए में बाई बैक की गारंटी दूसरी 2 साल तक गाड़ी के खर्चे की जिम्मेदारी महिंद्रा की यानी फ्री मेंटेनेंस तो इंडिया का नंबर 1 बोलेरो पिकअप अपनाइए और बदलिए अपनी तकदीर बोलेरो पिकअप तकदीर बदल दे Dihinamo phi puthot birta arju panthu iksina BJP ratangri atum Karbi Anglong lapen dima hausa ara dakemang hemprek mate article 244A kapachun jiawar sa avepu tawjer pen kapang dak ajok ningkang samse chepak langsi jakhong ni phaing koira phorni khonta krehni apharman kangkir phapon HSDC CPIML KSA KNCA pendanglok kadokowe songkri throgatum chelangsi Karbi Anglong lapen dima hasok angkangalong jakhong ni phaing koira phorni khonta krehni apharman kangkir phapon Kangkir ke phateng pen Dipurong Supialong Adap Malom Dipurong Supialong Dipu Municipal Board Chairman Rakro pen Japonsi Ward Commissioner atum doan kulat kang puji aphan bor ilo setame kulat ahem phuatum methanga kulat kaching honajok ihumna tak kang pudun haya banga vedetsi kangkir resek hithi kulat inkir dun et halapu bokajan hamren rong supi dong mukak bolongkom ajido anta inkir klingsi thekpon long kangkir resek thangnat soluk sodak ave pusi birta longpon Bokajan pen Ananterang Dipu pen Roson Hanse Karbi Anglong live Non hedjong Brahmaputra aroyalang Kangdak pen Kaziranga alom kido suri aradatum langkang lumpen kisung cecak nang atum aphan MD India Health Insurance pen Atal Amrit Abhijan claim bang atum langkang lumaradapan kirap kapachirdam Halahai kisung kacecak nang arada tumaphan kaprek hampang asong atum kirap kapajerdam asonsi jakhong ni phai ingkoi rapli arni Nagaung District MD India Health Insurance pen Atal Amrit Abhijan klembang atum chelangsi Kuthuri Village Panchayat Kaparlo Baguri Bagmari Kuthuri Gohaya rong pen danglok Don Pharoke thomsusi langkang lumpen kisung arada tumaphan ason kirap aharmu pajerdam pusi Kaziranga pen Dilip Ghatowar pen Wahidur Rahman atum Karbi Anglong live aphan birta nang pale Size স্থানত আমি অলপ মিলালো খোৱা খাদ্যৰ পৰা ধৰি যাৱতীয় বস্তু কাপোৰৰ পৰা ধৰি আমি অলপ আমি আগবঢ়ালোঁ Adaba birta bangke lapan segang ton iglo domi thakme kardom